الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, isa dn a miyakalala a mipnalamat tano sii ko Allah na minitonay tano, minitindg tano a giyangkai a bolan a Ramadan. Oway. A rakhs a miyatimpos tano. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a palapalaya dn a maparli tano a giyangkoto a rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Tarimaan iyan a giyangkoto a manga balas tano, giyangkoto a kiyapamowasa tano, manga sambayang tano, ago so langowan o pipibarangan a manga amal a pinggalbk tano. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkai a agama tano a agama Islam na dowa timan ini sogo iyan a pista o manga Muslim. Giyangkai a Eid al-Fitr, sii ko oriyan o kinitindg tano, kiyapamowasa tano sa giyangkoto a isa ko manga rokon o agama tano a agama Islam a giyanan so kapowasa. Ikadowa na giyangkoto a Eid al-Adha, sii mambo sa giyangkoto a kitindg tano sa giyangkoto a manga hajj, giyangkoto a hajj. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a palapalaya dn a manga pnaikadi a malawit tano a giyangkai a Baitullahil Haram. Langon aya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, langon a giyangkoto a panagontaman tano, giyangkoto a aya maana niyan a manga galbk tano a manga pipiya, giyangkoto a kiyatigr tano, kiya-sacrifice tano sa giyangkai a Ramadan, na aya dn a ondasan anan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na maiinam tano a giyangkoto a limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana na giyangkoto a rila o Allah, na giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i so Allah subhanahu wa ta'ala na tig iyan man sa Qur'an, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Hay skano miyamaratiyaya, tig o Allah, na pagoragoragi niyo a giyangkoto a rila rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Nago pagoragoragi niyo a giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala a ititilagad iyan ko siran oto a manga taw a miyamananggila sa dosa. Na giyangkanan a kapananggila sa dosa na giyanan i awid a giyangkai a Ramadan. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Inisogo rkano, a tig o Allah, so powasa, kapowasa niyo ko Ramadan sa lagid o kinisogo on sii ko miyaona niyo, kagiya an kano mapadalm a giyangkoto a kalk sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, an iyo kapananggila a giyangkoto a manga dosa, ka manggalbk iyan a giyangkoto a manga sogoan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pd sa bontal odi na okit a kaprilai rktano o Allah na giyangkoto a karilai tano sii ko manga pagari tano. So Allah subhanahu wa ta'ala na tig iyan man a, "Atuhibbuna an yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim." Ba niyo kabaya, tig o Allah, a rilaan kano o Allah subhanahu wa ta'ala ko oriyan o karila iyo, karila iyo sii ko manga pagari niyo. Mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na mararila nago makalimo. Giyanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, i isa a sikreto a amal a tiyola tano sa giyangkoto a kasorgaan tano. Miyakaisa a alongan na matitimo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nago so manga sahaba niyan sa giyangkaya Masjidin Nabawi. Pangnin tano ko Allah, langon tano ron makabisa na makasambayang. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko manga sahaba niyan, hay manga sahaba, ba niyo kabaya a makailay kano sa taw ko sorga? Tig iran a, oway ya Rasulullah. Oman i isa na mangangna sa mito o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig o Nabi a sadn sa makasold sa giyangkanan a paitaw na taw ko sorga. Paganay a miyakasold a giyangkaya isa ko manga sahaba a kna ba pd sa giyangkoto a manga sikat ko manga sahaba. Oman i isa na miyakaoma sa tig iran a miyaring pn makaoma siyaya, na tig o Nabi a taw ko sorga. Paganay a sosold ko mapita lagid oto, na tig o Nabi a ba ngka on pagilay sa taw ko sorga? Na tig iran a oway ya Rasulullah. Lagid oto man, tig o Nabi a sadn sa makasold san na taw ko sorga. Miyakambotn pn a siyaya giyoto. Miyamamasa so manga sahaba. Ko ikatlo gawii na lagid oto man. Siyaya giyoto pn i miyakambowat. Ana oman i isa ko manga sahaba na tig iran a pkhalin pn makaoma siyaya, na kna ba pd sii ko manga alas sii ko manga sahaba, manga Isa ko manga sahaba, sabap sa giyangkoto a panisaka iran, nago panagontaman iran sa giyangkoto a kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala, nago babaya iran sa kapakasold iran sa giyangkoto a sorga. Na isa ko manga sahaba, da dn makatiga. Miyamisita giyangkoto sa miyakatlo gawii. Sa kabaya iyan na pgadan iyan a giyangkoto a amal iyan a miyaona niyan sa giyangkoto a sorga. Ka pizaksian o Rasulullah sa miyakatlo. Pagantaa sa giyangkoto a sold o ikatlo gawii na giyangkoto a sahaba a isa na tig iyan a da niyan ilay akn a simba iyan giya a mamala. Taman sa minititay a tig iyan sa poso akn a ba akn mapsodi siya giya a mamala. Opama ko katahajjud na mala ko ron i tahajjud. Na opama ko kasadka na mas mala ko ron i tamok. O kabatiya sa Qur'an na mala ko ron. Aya maana so manga simba a pkailay a maona ko ron. Antonaa manga di tig iyan i miyaona iyan giya sii ko sorga a so Nabi na pizaksian iyan sa miyakatlo. Kagiya palaya o balik sa iyo, ka miyakatlo gawii. Na tig iyan a hay pagari iyan a, antonaa i amal ka a sikrito? Na tig iyan a, sabo sa miyailay ka na di amal. Oway. Tig iyan a di ka adn a amal ka a piyamtol iyan a giyangkoto a miyaolaola. Na tig iyan a da katawan. Inonta bo sa giyangkaya a satiman a amal. Na tig a giyangkoto a sahaba, giyanan na panotolan ka. Ka giyanan i kiyasabapan sa kiyagiraw o Nabi a taw a sorga. Na tig iyan a anda man aya? Na tig iyan man aya a sakn a tig iyan na opama ko simba a pkailay ka on a simba a di mikowa o lawas, na so miyailay ngka na giyoto i simba. Kna ba tig iyan a miyakalala o kapanahajjud, kna ba miyakalala i manga simba. Ogaid na tig iyan na aya tig iyan a olaola akn. Opama niyan ka masipat kano ini manga oripn o Allah. Na miyatig o giya, kiyabolongan so pimbarang a awid akal sa giyangkaya ingd. Tig iyan a sakn a tig iyan na aya dn a di tana. Na anda dn a tig iyan i paginga ko a pakatorog ako. Na mamimikiran ako tig iyan sa langon o taw a kiyasabapan sa kiyasakit a ginawa ko, na kiyarata a ginawa ko, kiyapitharoan ako niyan sa marata, piyamaganta ako niyan, odi na inisinta ako niyan, odi na inalampas ako niyan, iyalima ako niyan. Na di ako tig iyan pakatorog. Inonta bo na losot iyan a kna poso akn sa irila kiran ako na giyoto a galbk. Allah. Na giyoto i sabap a kiyaona niyan sa giyoto a sorga. Na opama niyan manga oripn o Allah, ko masipat iyan o manga Muslim, na miyathay ka giya tig o piyano, na miyadn a giyangkaya manga simokat, na miyamiyatan o giyoto a kapogoyagoyag. Kagiya oman i isa na apiya so pagari niyan na di niyan ba, aya maana niyan na di niyan ba kna halowa. Da ka mabgay sa lugar iman. Kagiya ko da ka ba tano a maito a kaskila o ari, sii ko kakan a piyakala sa mbitowan. Na so mambo so ari na kiyadan sa adat sa giyangkoto a manga kakan. Wal iyadhu billah. Na taman manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala sa di tano ini mabalance. Na margn o ba tano pthagompay sa giyangkaya doniya. Pd sa giyangkoto a manga sipat o manga taw sa giyangkoto a sorga, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Giya so manga sipat o manga taw ko sorga. Opama ko mbaya, langon tano kabaya sorga. Langon tano niyan kabaya sorga. Ogaid na ino manga di qualified tano a sold sa giyangkoto a sorga. Na giya i kailangan a masold. Paganay a sipat a giyangkoto a manga taw ko sorga, sold a sorga, na manga taw a di iran migasto na giyangkoto a tamok iran, blagid sa giyangkoto a kalolagid iran, na giyangkoto a masa a aya maana niyan na kansempit iran. Di iran mapipinda a giyangkoto a kapthobang iran, di iran di kanggasto sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyakapiyapiya a kapanadka na giyangkoto a masa a mababagr ka. Pamomoloan so di ka di kapanamok. Maiinam ka pn a giyangkoto a kaosor a giyangkoto a tamok ka, na ipkhalk ka pn a giyangkoto a kamarmar. Na giyoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a number one a kapanadka. Kna ba tig o Nabi aya mapiya a kapanadka na amay ka kiyadaan ka, ka di ka di tndan ko igaan ka, ka di ka pakasabotan ka na tig ka manaya so manaya akn na lagid a kagiraw, na so tarang akn na lagid a kagiraw, na so manaya akn na lagid iyan. Kna ba giyoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam i mapiya a kapanadka. Aya mapiya a kapanadka na giyangkoto a maiinam ka pn. Mala pn a giyangkoto a nanganga sii ko doniya, maiinam ka pn a giyangkoto a kapanamok. Na giyoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam i number one a kapanadka. Igira pman a miyaoma giyangkoto a masa a kiyamotoan a giyangkoto a kaoyagoyag o manosiya, na isa pn oto a ikadowa, miyakalala i bali, odi na miyakalala i kipantag a kapanadka. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus sadaqati juhdul muqil." Aya pinakamapiya pn a tig o Nabi a sadaka na giyangkoto a masa a maito a giyangkoto a tamok ka, na apiya minsan pn maito a giyangkoto a tamok ka na pkasondoy ka on sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mataan na mbida giyangkoto a kala a kapanadka ngka, mbida a kalopagan ka, mbida a kasambitan ka. Aya importante na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, kna ba kiran pkarn a giyangkoto a babaya iran sii ko tamok sa kapsndk iran. Na kna ba kiran pkarn a giyangkoto a kasisimpit iran sa kapsndk iran. Na giyanan i manga taw a pmakasold o Allah subhanahu wa ta'ala sa sorga. Ikadowa, na wal kadhiminal ghaidh. Manga taw a sorga, tig o Allah, wal kadhiminal ghaidh. Manga taw a pkhagnggn iran a giyangkoto a rarangit iran, manga pagari. Oway, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u baynahum. Aya tig o Allah sipat o manga sahaba a manga ingd o Rasulullah a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, miyasoat siran, miyasoat kiran so Allah subhanahu wa ta'ala, na manga rarangit siran ko manga kuffar. Ogaid na manga lilimo siran ko pagari iran a manga Muslim. Na giyangkaya tano na makakalimo. Kagiya sii ko pagari tano a Muslim na di tano pakamiyadaan sa maito. Wal iyadhu billah. Na aya manga taw ko sorga na wal kadhiminal ghaidh. Manga taw a aya pkhagnggn iran so rarangit iran ko pagari iran. Kna ba maito-ito bo na miyakapanarotaro. Kna ba maito-ito bo na iniprangit iyan sii ko pagari niyan. Di. Aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan sii rktano a giyangkoto a kapakalimo. Magari-ari, siling-silingan, isa ka jamaah, isa ka community, na kailangan a maadn kiran a giyangkoto a kapakalimo. Kna ba katitipoa, kna ba maito-ito bo na iniprangit ka ko pd ka, di ngka pakamiyadaan. Aya maana niyan na pasensiyaan ka so pd ka. Na ikatlo a sipat a giyangkaya manga taw ko sorga. Kna ba giya bo a pkhagnggn iran so rarangit iran. Ka adn a masa a pkhibolog so rarangit. Ogaid na manga taw a, wal 'afina 'anin nas. A manga baramaafan sii ko manga pagari iran. Oway. Kna ba giyangkaya sipat tano a giyangkoto a kabasa tano a di mo mailbay sa kawing na inipnaman iyan, iniprangit iyan. Odi na adn a kandori na da on mailbay na inipamagondogondog iyan. Kna ba giyanan. Ka aya sipat o manga Muslim na kambebegay sa dowa. Kapmamaapa, giyanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama niyan so kabaya tano a sold tano sa sorga, na kapmamaapa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba maito ka bo a masala ka pagari ngka na initolak ka. Kagiya giyangkoto a katolak sa tonganay na aya dn a initolak ka na giyangkoto a kasorgaan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan mambo a, "La yadkhulul jannah qati'." Di dn pakasold ko sorga giyangkoto a taw a tolak sa tonganay. Di pakasold, miyakadakdakl a hadith a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a manga taw a tolak sa tonganay na di pakasold ko sorga. Wal iyadhu billah. Pd a manga sipat a giyangkaya manga taw ko sorga. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim. Manga taw a aya tig o Allah a igira miyakanggalbk siran sa pakasisingay, miyalalim iran a manga ginawa iran, miyadosa siran, na katadman iran so Allah subhanahu wa ta'ala, na mamangni siran sa rila sii ko Allah. Oway. Na aya maana niyan na aya number one sii ko manga mu'min. Na giyangkoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Aya pinakapirmiro rkano, a tig o Nabi, skano a pngariribat, na giyangkoto a lalayon a giyangkoto a di iran di katawbat. Kna ba anda i madosa siran, na ba iran on aya so makaginawa iran, wal iyadhu billah. Na liyo roo pn a tig o Allah subhanahu wa ta'ala na, "Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Igira miyadosa siran, na di iran ipmbolog a giyangkoto a manga ginawa iran sa giyangkoto a dosa. Na ba giyangkaya Mranaw, anda ron ka di niyo kapakay ka kapanakoto, di niyo kapakay ka haram, na ba niyan kiyaparatabakan. Oway, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathul izzatu bil ithm, fa hasbuhu jahannam, wa labi'sal mihad. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, manga taw a iko naraka. A giyangkoto a taw a amay ka pitharo ka on a kalkn ka so Allah, na amay ka giyangkanan a galbk a di mapiya, na akhadhathul izzatu bil ithm. Na awidan skaniyan o maratabat iyan sii sa giyangkoto a dosa. Aya maana niyan na ba dn ptoko, ba man iyan kna ko kalma, tig o manga loks. Oway, na giyanan i manga taw ko sorga. Amay ka pitharo ka on, piyakatadm ka, pagari iyan a mbisita nga masgit, ka di nga dgato na masgit. Kiyaboka na iyan, ka di nga dgato na masgit. Na makamaratabat. Oway, tig iyan a makatolik. Da ron nga on a di niyo kapakay ka haram. Shirk. Na tig iyan a sa miyatolik. Na ba oto kapakatolik, manga oripn o Allah. Kagiya oto na malasakit oto a tig o Tagalog. Aya maana niyan na di kabaya o pagari ngka o ba ka mirsomok sa giyangkoto a dosa, wal iyadhu billah. Na giyanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiqan tano niyan. Mabaloy a giyangkaya kiyasagad rktano a giyangkaya bolan a Ramadan a rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala, nago aya maana niyan na mailot a giyangkoto a manga poso tano, ka makakokaraniya tano, sa pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiqan tano niyan, rilaan tano niyan, nago rilaan iyan pn a giyangkoto a manga loks, pagari tano a niyan sa giyangkoto a manga pagogoran iyan. Aqulu ma tasma'un, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa ba'd. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kabtowan tano sa giyangkaya Eid al-Fitr na kaboka. Aya maana na niyokakas. Ogaid na babad na aya mambontal iyan Na biyokaan tano pman a giyangkoto a giyangkoto tano a baya a ginawa sa giyangkaya bolan a Ramadan. Baloy tano a giyangkoto a kiyabokai sa giyangkaya Ramadan. A bokaan tano a giyangkoto a panagontaman tano. Aya maana niyan, pakapangondos tano a giyangkoto a manga panagontaman tano. Pagomanomanan tano a giyangkoto a panagontaman tano. Kna ba tano mokai mambo a giyangkoto a pinggalbk tano sa giyangkaya Ramadan. Aya maana niyan na gasoy tano pman sii ko andang a btad. Baloy tano a giyangkaya kasagad rktano a Ramadan a tawbat tano. So manga taw a di pzambayang a miyanambayang sa giyangkaya Ramadan, na baloy niyan oto a panagipoon, baloy niyan oto a tawbat iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka insha Allah, na tawfiqan o Allah. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so siran oto a miyamanagontaman sa katoonay ran kami, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na pnggonanaon ami siran ko miyakadakdakl a lalan. Aya maana niyan, na o kabaya ka a makasalimbago ka, na pagopinan rka o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a miyakadakdakl a pamintoan sii ko Qur'an. Oway. Aya maana niyan, manga oripn o Allah, na giyangkaya kiyapakaboka tano na di niyan mabaloy opama a bokaan tano pman a giyangkoto a manga baya a ginawa tano sa lagid a giyangkoto a btad iyan sii sa giyangkoto a da pn a giyangkoto a Ramadan. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a tatapn rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a tawfiq iyan sa aya dn a di tano dn manggalbk na giyangkoto a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a pkhababayaan iyan, na go tawfiqan iyan pn a giyangkoto a manga dato tano sa manga pipiya, sa tawfiqan iyan siran sa iptagompiya a giyangkoto a pagtaw na giyangkoto a ingd. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه خير وصلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. آمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم. اللهم اشف مرضاهم يا الله. آمين. اللهم اغفر لموتاهم واعف عنهم واغفر لهم وأنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. آمين. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. آمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.